Kum 2025 September beiruol intuokkhawm hmang dinga vaituka hunghai po po, ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Pathien thu tak ei tiem hma le ei hun ei ṭan hmain, hi vawituk ni hin lawmum takin Sielmat Bible College hai ei beiruol intuokkhawm mi hmangpui dingin an hung ṭhang ve a, an chung ei lawm hle a. Chuleiin Bible School naupang vawituka ei inkhawmna hung ṭhanghai po kha mi la ngir pek raw hai se. La um khawp el a nih, zan chena ṭhang dingin ditsakna le ei hang fiel a nih. Pathien thu tak tiemin ngaithlakna lo zuk nei ei tih. Chun hieng hi hung ning a ta, annin an mi ko hma khawmin dawn ka ta, thu an la hril lai zing khawmin ka nain hring ka tih. Satene le beramte chu thla hmun khat tang an ta, sakeibaknei chun bawngchal angin bu pawl fa tang an tih. Pilvut chu rul bu ni bawk a tih. Ka tlang inthienga hrim hrim chun sukna ta naw ni hai a, sukse ta bawk naw ni hai, Lalpain a ti. Ei lungril hmun insang taka hin Lalpa tlang thienghlim indin ni sien la chu, felna thing Lalpa phunhai tia ko nei um rawp ding a nih. Vawituka ei thu thienghlim tiem hi ropui hle a nih. Kum sang lalrama Krista rorelna hnuoia hi khawvel zalenna ding thu Isai bung 65-na an lo hril a. Chuongchun tulai ei hringnuna khawm hin ei lungril hmun insang taka Lalpan hmun thienghlim a chang chun mi le inrem dil dil ei hringnun hi hlim takin lungawi takin ei hmang thei a nih. Lalpan ṭha le ṭul a tengin mal mi sawm mi sukhring pek raw se. Amen. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lut dinghai khawm lut zing unla. Ei nghak met ei tih. Ṭawngṭai ei tih. Hallelujah, Lalpa Pathien ropui le inzaum, a chunghnung tak el, van ropuia mi. Hun ṭha le hun ni tharhai, hun lawmhai kan ta dingin mi buotsai pekin vawituk ni hin September beiruol intuokkhawmna hun lawmum tak el i zara kan dawng kan chang leiin aw, Pathien ropui tak el, i hming inpakin lawmthu le ropuina kan hlan che a nih. Pathien tuok dingin inzo rawh ti thupui hmanga kan inkhawmpuina hin nangin mal mi sawm thar dingin ka ngen che a nih. Vawituk, vawisun kan hun hmang ding po po hi bul i mi ṭanpui ta a. Inpakna hla sak ding dam, i thutak kan ngaithlak ding dam, tawp chenin thlarau malsawmna tam tak le min hmangtir rawh tiin i lunginsietna sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin ka hni che a nih. Amen. Ei program hang tiem suok ei tih. Independent Church of India Tuiṭhaphai Presbytery beiruol intuokkhawm, tarik ni 28, Pathienni tuk, dar 10 a chenna. Meeting conductor Upa Lalruot Ralsun, Saikot North. Thawlawm inhlantu Upa Lalsanlien, Muolbem. Hla pawl Saikot North Christian Ṭhalai Pawl. Speaker Pastor Varsanglur, Muolvaiphei. Benediction Reverend Lalramlawm, Inbuon ni ding a nih. Tuhin hla ṭhuoituhaiin hla mi ṭhuoi hai sien la, Pathien inpakna hla lo hei sak ei tih. Le Pathienin vawituk hun ṭha mi pek a, lawm um a. Hallelujah ti hi Pathien inpakna ding naw chun hmangna ding dang um ṭhak lo a na. Chuleiin chun a ropui a. Chatuon lal, lal ropui tak, lalna le thuneina po po cheltu a nih a. Vawisun hin mihriem hma ni loin Pathien hma um ei ni ti hin hre ngei ta. Lungril le ti tak zetin Pathien chibai bukin, Hallelujah tiin ama inpak inla ei nuom a nih. Chuleiin chun inṭhung pum chau ni loin Pathien hmaa um ei ni leiin Pathien hmaa ei rengin a ngir thei po ei ngir ei ta. Ei hla hmasa tak, aw ropui tak, Hallelujah kan inpak che tiin Pathien hei chawimawi ei tih. Ei rengin a ngir thei thei lo ngir ei tih. Hallelujah. Aw ropui tak, Hallelujah, inpak che, Immanuel. Chawimawina le lalna po po cha. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah. Aw, an thukin a ban sang e. I varna le i hmangaina. Thlarau khawvela rimawihai le van ṭawnghaiin an puong seng naw. Aw, mi hril ro thukna ropui. Ran thleng le thing ṭawng se phur le vana lal lukhuma inzawm. Lui a den le Salem thar le. Hallelujah, hallelujah, amen. Khawvel hringmi hnam zetin le angel val le lung kan ruol hi. Intlanna thisen lu zara Salem thar tunlai kan leng za. Aw, an thukin a ban sang e. I varna le i hmangaina. Thlarau khawvela rimawihai le van ṭawnghaiin an puong seng naw. Hallelujah, hallelujah, amen. Aw, mi hril ro thukna ropui. Ran tleng le thing ṭawng se phur le vana lal lukhuma inzawm. Mipui lo inṭhung ei ti le, lawm a um. Kristien Hlabu parukna, Ngaituo hmangaina an thuk de. Ngaituo hmangaina an thuk de. Lalpa hmangaina chu mi suol tlan hmangin vai nunghai. Pathien nauhai ei nih. Hallelujah. Ngaituo a va mak de aw. Kalvari-a thisen lu chun intlanin a min sie. Hmangaina hril seng lo zarin Pathien nauhai ei nih. Kristien Hlabu 82-na, Immanuel a thi zam. Suol faina tui a luong. Chu tuikhur chu mi suol ta dingin suol sawpfaina a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Hoi khawp el a nih. Le, thawlawm lakkhawmna ei nei tum ei ta. Ei lakkhawm hmain inhlanna ei nei ding a na. Dawltuhai kha mi hung pek hai sien la. Vawituka thawlawm min hlan pektu ding. Upa Lalsanlien, Muolbem, a hang fiel nghal a nih. Ei rengin mipui lo ngir ei tih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, vawituk khawm pa hun ṭha tak el mi lei pek nawk a, kan lawm em em a nih. I kuoma tharin lawmthu kan hril che. Amen. Hi i rama dingin thawlawm dawlin ei um ding a na. Hi thawlawm dawla umhai hi i rama hmangna dik taka hmanga um theina dingin i kut thienghlima Lalpa Isu Krista hmingin ka hung hlan che a nih. Amen. Khat lo hang puong ei tih. Zahnung inkhawm hi dar 1-a inkhawmna um a ta. Chutaka meeting chairman dingin Upa Lalthangmawi, Moria Church. Hla pawl Saikot Sub Headquarters, Christian Thalai Pawl. Speaker Reverend Timothy Lalzuimawi, Presbytery Secretary. Benediction Reverend Lalnghillo, Mualvaiphei. Chun ṭina hin mipui ta dingin ruoi ei buotsai a na. Chuleiin tukhawm kir loa, sun inkhawm ṭhang senga, zan tieng ruoi kil tlang seng dingin ei infiel a nih. Thawlawm dawl an la zo naw met de khawmin, inpakna hla saktu ding Saikot North Christian Thalai Pawl lo hung inrem zing ta hai sien la, inpakna hla inhlan dingin ei hei ko ni raw se. Tuipui kama ṭiu, tim seng naw zat ang ti, Pathien ropuina. hla mal mi sawm pek raw se. Saikot North Christian Ṭhalai Pawl lawm khawp el a nih, Pathien inpakna hla hring taka sak pei dingin Pathienin hma ṭhuoi pei sien tiin ditsakna kan hlan cheu ni raw se. Tuhin ei rawngbawltu ding Speaker Pastor Varsanglur, Pathien malsawmna tam tak donga hun la dingin ei ko ni ta raw se. Kum 2025 September beiruol intuok khawm Muolvaiphei Centre-a ditsakna hun pekin kei um a. Mi petu Standing Committee hai le Pathien ka hun hmang thei dinga mi ṭhuoi tlungtu chunga lawmthu kei hril ni raw se. Saikot North Christian Ṭhalai Pawl hai lawmum kei ti khawp el a, ei thupui le inhme bawk, Pathien inpakna hla hring takin an hang sak a. Lawmum kei ti a, lawmthu ka mimal tak khawmin kei hril ni raw se. Ei beiruol intuok khawm, ei centre hi, centre danghai ieng ang am a ni ding kei hriet naw a. Ei vang nei khawp el. Tirko lienhai awpna hnuoia, chu el chau ni loin, kei ṭhangsain pastor hi 15 lai kan um a na. Chun Bible student khawm 10 chuong lai zet an hung bawk a. Hieng hi intuok khawmna um ka la ring ngai naw a. Ei vang nei em em niin ka zuk hriet a, kei khawm ka vang nei hle niin kei hriet a nih. Chuonghai chu thuhma kei hril ni sien la. Le vawisun September beiruol zan khatna inthokin 23 chen kha beiruol thupui hmangin Pathien thuhai ei local-a hai lo ngaithlak ta a. Beiruol intuok khawma hin ka lungrila ka hun buotsai dan chun zan sarina inthoka zan 15-na chen kha kawkar sunga mi kha ei hung kei khawm tum a nih ti chu kei hril ni sien la. Chun ei ṭin hnung khawma Pathien thu ei hawn dan dingin ei Lalpa Isu Krista tuok dingin inbuotsai ding ei nih. Inbuotsaina ding chun ieng ieng am thaw ngai ta? Poimaw taka khaikhawm ding chun simna, repentance ti hi ei hril ur ding le chu chu ei hawn ding a nih ti chu kei hril ni raw se. Pathien thutak tiemna le ngaithlakna lo nei ei tih. Hmun khat tiem ei ta, a danghai chu ṭul ang peiin ei hril lang ding ni raw se. Korinth hnina bung 6, chang 1-na le chang 2-na kha. Korinth thawn hnina, bung 6 chang 1-na le chang 2-na kha tiemin lo ngaithla ei tih. Chun Pathien lunginsietna chu ṭhathnempui loa in hmu nawna dingin ama thawpuiin ka ngen cheu a nih. Hun lawmuma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che, a ti si a. Ngai ta u, tu hi hun lawmum chu a na, ngai ta u, tu hi sandamna ni chu a nih. Tu hi sandamna ni chu a nih, tu hi hun lawmum chu a nih. Ei Pathien tuok dinga inbuotsai dingin tu hi hun lawmum chu ni nih. Zinga amanih, zing nawk amanih ni naw ni ti kha ei lungrila um sien la. Pathien kuoma ṭhangpuina hnina ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzaum, i zangaina lunginsietna i ṭhatna tiem seng lo kan chang kan dong a. Kan felna le kan tlinna lei ni naw a, i hmangaina lunginsietna zar chauin September beiruol intuok khawm Tuiṭhaphai Presbytery-a Centre pathuma siema um Muolvaiphei Centre-a vawituk hun mi hi zat el hi biekin sip mura inkhawm thei dingin hun ṭhahai mi pek a. Khawtlang thil le sawrkar tieng pawng khawm sukbuoitu um loin, lawmum kan ti ni, hmingin pakin lawmthu kan hril che a nih. I thu ropui tak el kan tiem suok le kan hril mek dinghai khawm ni sien la, Lalpa kan Pathien, kohranhai le hriltu kei khawm malsawmna ropui tak el kan chang kan dawng theina dingin i ṭhangpuina sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. I Pathien tuok dingin inbuotsai rawh. I Pathien tuok dingin inzo rawh. Amos bung 4 chang 12 ei thupui innghatna ni ti kha hre ngei ta. Vawisun huna ei hang hril ding chun point pathum laiin hril ei hei nuom a. Ieng leia inbuotsai ding am ei ni a ti hi tawite hril ei ta. Chun ieng huna am inbuotsai ei ta, iengtik hun tak hi am a na inbuotsaina ding. Inbuotsai hi ei vengahai khawm ni sien la, ei lo ngaithlak rup ta. I Pathien tuok dingin inzo rawh, i Pathien tuok dingin inbuotsai rawh. Chu ding chun iengtik hun hi am a na inbuotsaina ding. A le vawisun hunin inbuotsaina ding ei nei am tihai ei ngaituo ding ni sien la. Inbuotsaina hi hmasa nei hril ei tih. Inbuotsaina hi poimaw em em a nih. Tlangval le nunghak an innei ding chun, nupa inneia kut sui ding a ni chun, a nunghak le tlangval reng ve ve kha remtinain innei dingin chuong ang chun, an nu le pahai kuoma hrilin an nu le pahaiin an biek a, an inbiek tuo a, chuong ang chun, an inbiek tuo el chin zo loin, laibunghai kuoma an intlun a, laibunghaiin an ngaituo a, khing tieng, khing tieng laibunghaiin an ngaituoin an rel a, chuong ang chun, chu el chau chu a la ni nawk naw a. Laibunghaiin inbiek zo hnung chun, kohrana lekha an hung pek a, kohran chun innei dan ding lampuihai chu arrangement hai siemin, rawngbawltu ding dam buotsaiin chuong ang chun, innei dingin inpuochana, inbuotsaina, inringlawkna, nasa takin a process sei deu a um a nih. Ei kohran dan a lem chun, kohran dan thienghlima innei ding chun, lekha tar ei ti hi, lekha tar hi Chawlni, Pathienni, Voihni bek a tla ding a nih, a ti tawp el a nih. Khanghai po po kha inbuotsaina, kohran khawmin dan le dunhai dam a lo nei a, laibung khawmin, hnam khawmin dan le dunhai a lo nei a, chuong ang pei chun inbuotsaina ding hi tam tak el a um a, nuom thua kohran dan thienghlima zuk innei el thei khawm a ni chuong naw a, inbuotsaina ding ki tam tak a um a nih ti chu ei hriet a nih. Chuong ang bawkin, a bikin ṭhalaihai dam, studenthai dam, nu le pahai inchuktu ei ni ta naw khawmin, ei nau le tehai, ei tu le tehai bek inchukna tieng panga ṭhanglakna thei tawpa thaw ei ni leiin, naupanghai khawm ni hai sien la, ei nauhai khawm, ṭhalaihai khawm ni inla, exam ding chun inbuotsai a ṭul a, inbuotsaina chu iem a na, school va kai a ṭul a, kai el chau ni loin, lekhahai tiema result ṭha tak el hmuna dinga inbuotsaina kha a poimawna ṭul em em a. Chutaka chun lekha inchuktu chun an buotsaina le lekhahai tiema an buotsainahai po poa inthok chun hlawtlingna a hung chang hlak a nih. Chuong ang tak chu lo ni naw sien la khawm, ei Pathien thuin, i Pathien tuok dingin inzo rawh a ti hin, a kar laka hin Krista tuok dinga vawisun le Krista hungna ding chena hin inbuotsaina ding hi tam a tam a um a nih ti kha ei hriet ding ni sien la. Chuleiin chun inbuotsaina hi a poimaw em em a nih. Nuhmei pasal innei ding kohran dan thienghlima, nuhmei lem hi chu maru marang a tam nawk a, a maru marang hei ti ngei ti tulai ṭawng taka innei dingin zingkar inhma takin an hang tho a, incheina, makeup tihai ringawt khawm hi a hau chu intak chun tak a nih. Kei khawm tienlai deu upang zie zangin kan innei hun lai ve khan makeup tulai anga thaw bek bek a lo ni naw a chu, iemani chen chu kar khat kar hni sung kha chu insukngo dan ding dam, annawleh ina um hadama, inno deua um dan ding lampuihai dam ei hang dap ve bawk a. Calendar ei en, ei en a. A ni hung tlung chun ei thei ang tawpin ei hei inthuom a, coat suit le a nal thei ang tawpin ei hei insiem a. Khang ang khan, inneina ni hung tlung chun inneiin pastor in kut insuitirna min neitir hlak a nih. Chuong ang chun, innei dinghai khawm ni sien la, lekha inchuktu le hlawtlingna chang ding chun thei tawpa inbuotsai a ṭul, inbuotsaina a ṭhang naw ni chun chu an hlawsam hlak a nih. Vawisun ni hin, ṭhalai tam tak el hai, competitive exam ding khawma inbuotsaitu tam tak el in um, in inbuotsaina izirin, in hun pek le lekha in tiemna le in ṭhanglakna ang dungzuiin, chutaka chun hlawtlingna in chang ding a nih ti chu a chieng a nih. Ni khat lai khan Puitling Sunday School second semester final exam kan nei a. Inbuotsai lohai chun answer paper ei hang check a, an hriet hlawk el a nih. An buotsaihai chu a khel neng a khawl nawng khawm khan an hriet ti thei khawpin a um a nih. Chu chu lei chun i Pathien tuok dingin inzo rawh ti hi Kristain a mi thienghlimhai lawr dinga hung hma ngeia inbuotsaina hi a poimaw hle a nih ti hi inbuotsaina chungchang thu ei lang hril hmasa ni sien la. Point khatna i lut ei tih. Ieng leia inbuotsai ding am ei ni a? Ieng leia inbuotsai ding hrim am ei na? Chanchin Ṭha Johan bung 14-na khan ei hmu a. In lungril lungin zing naw raw se, Pathien in ring, kei khawm mi ring ro, in ta dingin hmun siemin ka hang fe ding a nih. Hung kir nawk ka ta, ka kuoma nangni khawm in hung um ve theina dingin, nangnihai le ei cheng tlang theina dingin, a ti a nih. Nangnihai le ei cheng tlang theina dingin, ei um tlang theina dingin, hmun hang siem ka ta, chu hmuna chun nangni khawm um ve dingin ka la hung thawi ding cheu a nih, a ti a nih. An le iengtik am chu hung chu hung thawina ding, Chanchin Ṭha Marka bung 13-a khan ei hmu a. Inring zingin um ro. A neitupa a hung pha chun, zan tieng amani ding, zana amani ding, khawvar tawm amani ding, sun hun amani ding, tu khawmin in hriet si naw a, chuleiin chun inring zingin um ro, a ti tawp el a nih. Inring zingin um ro a ti hi thupek poimaw em em el command a nih. Inring zinga um ding, request amani, fielna amani, invitation a mi thaw khawm a ni naw nih. Inring zingin um ro a ti tawp el a nih. Chuleiin chun inring zinga ei um a poimawna ṭul a, ieng leia inbuotsai ding am a na, Lalpa thupek a ni leiin inring chu a ṭul a nih. Pathienin thaw ro, um ro, inring ro a mi ti a ni leiin. Chanchin Ṭha Mathai bung 24-a khan, chang 36-a khan ei hmu a. Chu ni le a pha chu, Pa chau naw chun, vana vantirkohai khawm an hriet naw a, Pathien Naupa khawm an hriet naw nih. Ei Lalpa Isu Krista hi, nang le kei iengtik am, a mi thienghlimhai lawr dingin, a nauhai ṭhuoi khawm dingin, a hung ding ti hi, ei hriet naw leiin, chuleiin chun inring zinga um a poimawin a ṭul em em el a nih ti chu. Khawvel thil taka ding chun, vuongna ticket amani i nei a, train ticket amani, bus ticket amani khawm i lo nei thei. Chuonghai chu a darbi inziek thlap a tih, kha darbi hei hnawt kha chu a zie um deu khawm chun flight nang naw leia, train nang naw lei dama um rawp thei tho a ni nih. Khawvel thila train ticket amani, flight ticket amani i nei a, darbi hnawt ding ang khawm kha ni naw a. Tuta amiruokchu chu inring zingin um ro. Iem a ti leh, a mi thienghlimhai lawr ding a ni leiin, a ṭhuoi khawm ding a ni leiin, iengtik am a hung ding a na, a hung ding hun ei hriet naw leiin, ei Pathien thuin, Bible-in chu chu mi hril a ni leiin, inring zinga ei um a poimawna ṭul a nih. A pahnina, ieng hun am inbuotsai ei ta? Iengtik hun tak hi am a na inbuotsaina ding hi? Zinga ding a nih, kar thara ding a nih, kar nawk ding a nih, thla nawk ding a nih, thla nawk nawk ding a nih, kum thara ding a nih, a ni naw a nih. Ei Pathien thuin iengtin am a ti a? Hun lawmuma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che a ti si a. Ngai ta u, tu hi hun lawmum chu nih, tu hi a ti nih. Nakie met le ni raw se ni, ti chi khawm a ni naw nih. Tu hi hun lawmum chu ni leiin, Lalpa tuok dinga ei inbuotsaina ding hin, hun hi khawral ding a ni naw nih. Tu hi ei inbuotsaina ding chu a ni zing a nih ti hi ei hriet ta sa khawm ni sien la, hre thar inla nuom um ka ti a. Tu hi hun chungchang thua tu hi a ti hi. Ṭawngbul deua Greek ṭawngin an hril zuk hril inla. Greek hai chun hieng hin an ti a, hun chungchang thua hin chronos an ti a. Chronos chu hunbi a sei a tawi chungchang thua inkhina in an hmang a. Chu chu chatuon, chatuon inkhina dam, chatuon chu tawp um ta lo tina dam. Khanga hunbi, darkar bi, darkar 1 sung sin i thaw ding a nih, darkar 5 sung sin i thaw ding a nih, ti ang chi kha inkhina kha chronos an ti a. Pakhat nawka chun, hun an tina chun, kairos, kairos an ti pha ta an le, kairos a umzie tak el chu, present event, present taka thil tlung amanih, tuta thil tlung amanih, tu amanih, thanga lena amanih chu, khawlai hmuna chun, chu lai hmuna chun, zani lai khan, Tuolbunga, unaupa Hminglien chu, rama an riekna a phing a na thut a, a thi zui a nih. Mi tu am a thi chu, a tlu thut a, doctor an panpui a, damdawi in an fe a, stroke lei damin. Khang ang, a hunbi hriet lawk khawm ni lo, ama a lo hriet lawk khawm ni lo, khang ang thil hai kha, thil tlung thut thut el, Ephesi zieka ei hmu angin, nihai a ṭhat naw leiin remchangna inchaw ro a ti ang a, nihai a ṭhat ta naw leiin remchangna inchawk naw ni chun chu, vawisun hun khawmin, nang le kei khawm ei thi thut thei a nih, khang ang hunbi kha, kairos a nih ti chu ni nih. Vawisun hun hin, eini chun hun ṭha hun lawmum ei ti a, a hunbi, hunbi time ei ti el a, chuonghai po po Greek haiin an lo ṭhen a in. Vawisun nia, ei subject le, ei hril nuom tak el, i Pathien tuok dingin inzo rawh, tia, ei Pathien thuin a mi fielna hi, iengtik hun am a na, kairos, tu hin a ni nih. An le nang le kei tu tak hin, i kairos hi hun tawng iem a na, hriselna thu khawm ni sien la, ieng ngirhmun am i um a, ti kha, ei ngaituo poimawna ṭul em em a nih. Kairos indik taka, ei hun tawng indik taka, ei hun hmang indik taka ei um chun, chu chu taka chun, Krista tuok dinga, Pathien tuok dinga, inbuotsaina kha, in ready zinga ei um ti theina, a ni ding a ni nih. Unauhai, vawisun hun hin, ieng hun am a na, ei Lalpa Isu Krista hi tuok dingin a inbuotsai ding, i Pathien tuok dingin iengtik hun am a na inbuotsai ding, kum nawk ning a ti, kum khat dang ei la nghak ding ning a ti, a ni naw, zinga amanih ni ding a nih, a ni naw nih, tu hi hun lawmum a ti tak el, Korinth mihai kuoma tirko Paula'n a hril hi, ngai ta u, tu hi hun lawmum chu nih, tu hi sandamna ni chu nih, suol laka inthoka insiekinna ding khawmin, sandamna ei changna ding khawmin, tu hi hun lawmum chu ni nih, tu hi a kairos chu ni nih ti hi, vawisun hun hin, ei lungrila um dingin, ei hang dit sa bawk a nih. Tlangval pakhat hi, Pastor-in hung re, i hringnun hmang dan, a hringnun hmang dan hai dam a enin. A lunginsietin a hmangai em em a. Hung ro, counselling nei ei ti tia, Pathien thu hril ka ti che tia. Chu tlangval chun, Pathien thu ngaithlak le counselling thaw chu a lan hnu naw, a lan hma taluo. Inhmaw ding a um nawh, fena ka nei ding a nih tia. Bike-in hrat deuin a zuk tlan a, lamkawi a lo um a hiengin, lamkawi khan a hrat, a speed a hrat deu kha, a kat hman naw a. Bike chun a accident a. Tawite hnungin a zuk tlan liem a, ieng chen khawm minute 5, minute 10 khawm a la ni naw. A tlu a chu mihriem tlangval pa chu a thi der el. Pastor-in iem a hril a. Mihriem hringnun hi va tawi de aw, kawi khat chau a nih ti chu. Chuleiin chun unauhai, vawisun hun hin, ei dam lai ni hun tawite ei Pathien tuok dinga inbuotsaina le, ei Lalpa Isu Krista tuok dinga ei inbuotsaina kawng tinreng hin, iengtik hun am a na, tu hi hun lawmum chu na, tu hi sandamna ni chu na, tu hi ei inbuotsaina ding ni chu ni nih. Tu kuma thupuia ei nei a, i Pathien tuok dingin inzo rawh, ti a ni leiin la, hi subject-a ei nei sunga September beiruol sung chauha ei hmang ding ni loin, ni tina September beiruol ei hmang zo hnung, intuok khawm ei zo hnung khawmin, tu hi hun lawmum chu nih tia ei Pathien tuok dinga ei inbuotsai zing hi a poimawin a ṭul em em a nih. A pathumna dingin, an leh, iengtik hun am a na inbuotsaina ding hi, tu hi nih, tu hi inbuotsaina ding chun, an leh, iengtin am inbuotsai ei ta, ei inbuotsai dan ding hin ta. Tuta September beiruolin ei thupuiin hin hril rawn inla, ei thupuia hin, annawleh, hi tak el hi ei ngaituo zui ding tak poimaw le ṭul em em el chu ni nih. Iengtin am inbuotsai ei ta, suol simin, suol maksanin, suol inchalrempui loin, suol hnunghatsanin, Krista tuok dingin, i Pathien tuok dingin, inbuotsai, insiem, nang le kei a ta dingin a poimawin a ṭul em em a nih. Ieng angin thupuiin nei in am a nih. Kum tam tak el, kum 10 tel thupuiin i Pathien tuok dingin inzo rawh, inbuotsai rawh, lo ti sienla khawm, suol i hnunghatsan naw ni chun, suol inchalrempui ni chun, suol inṭhepui naw ni chun, i ta ding chun inbuotsaina tluontling le hlawtling chu a ni naw ding a nih ti hi vawisun hunin ei ngaituo poimawin a ṭul em em. Inring zingin khawnvartuihai a um am tia inpeisa diema Krista tuok dinga vawisun hin, tu hin tia inbuotsai ding ei ni nih ti hi ei ngaituo ṭhat a poimawin a ṭul a nih. Ball pet hi en hlak in ta, World Cup lem kha chu in en nasa thei ka ring, kei khawm ka en nasa thei a nih. Ball an pet a field sunga, khing tieng khing tieng ṭhang nasa takin an lak a. Ṭhang nasa takin an lak a, an thaw a, chuongchun ball an pet a, an inkhel hlak a nih, ei hmu a. Tukhawm mihriem pangngai ni ta ding chun, ball pet lai taka ka suol a nih tia inṭhung vung vung mani, ball an pet lai taka field sunga zal vung vung mani, tukhawmin an thaw ngai naw nih. Chuong ang deu chun, Krista tuok dinga ei inbuotsaina le Krista ei Pathien hmuok dinga ei inbuotsaina tinrenga hin, lang chawl met ka ti, lang hadam met ka ti, lang zal met ka ti, la inṭhung met ka ti, ti ding chi ni naw ni ti hi vawisun hunin. Chuleiin chun inring zingin khawnvartuihai in ready diema i zuk insitel thei ding le inbuotsai a poimawin a ṭul a nih. Simna. Ei ram khawm ni sienla simna hi mamawna ṭul ta em em. Tulai ringtu nun hei thlir vela simna a poimaw em em a nih. Crusade le revival ropui tak tak el ei nei hlak a nih. Ei tirkohaiin Pathien thu crusade neiin mi tam takin malsawmna ei chang, ei dawng, ei de khawmin, amiruokchu simna, ṭhang lo piengtharna ti ding am a nih. William Booth-in a ti ang deuin, Salvation Army hmusuoktuin, simna ṭhang lo sandamna, simna ṭhang lo piengtharna hi a tam deu am a ni ta ding aw ti hi. An le simna hi ieng ang chi am a na, ieng anga sim ding am a na, simna indik a um a, simna indik lo a um a. Chuonghai chu hril ding tam tak um sienla khawm, pathum lai chau zuk hril ei tih. Simna ei ti. Saphaiin guilty sense, guilty conviction an ti a. Chu chu mihriemna tieng panga chun, suol am a nih, a thilthaw am a nih. Hi chu sawrkar pa khawmin a khap a na, sawrkar dan khawm, village authority hai khawmin hi chu an khap a na, khawtlang khawmin a khap a na. Chuleiin chun hi thil hi ka lo thaw pal a, a lo ni naw ni ti, kei hi ka lo thaw suol der a nih. Dan khap khel tieng panga ka lo thaw a nih. Legal conviction. Dan tieng panga khawm khap a ni leiin, chu chu ka lo thaw pal a nih ti inhrietna, mani a inthiem nawna, guilty a nei a nih. A va poi de aw tia mani inhriet suokna a nei a. Chuong ang guilty simna, mani inhriet suokna conviction chau kha va ni loin, dan le duna khawm ni sienla, sawrkar dana khawm ka tlin naw nih, ka lo thaw suol a nih ti an hriet suok a. Amiruokchu a khel chau khan an zo naw nih. A thil thaw suol an hriet ringawt khan an zo naw nih. Hieng ang inhriet suok hi sawrkar pa dana legal takin tuol ka lo that a nih, hi ka lo thaw suol a nih, dan ka bawsiet a nih ti tak el hi Hindu sakhuo, Christian ni lohai, Isu Krista ring nawtuhai khawmin kha legal conviction kha chu an nei vawng a nih. Chuong ang legal conviction, guilty sense ti ringawta simna, kha conviction kha simna tlawntling lo a nih ti hi pakhatna ni sien la. A pahnina chun regret. A suol thaw chu pawi a ti em em a, ana Krista hnungnung zui dingin, hieng ang, hieng ang hi ka nun hluihai bansan tang ka tih, suol thaw ta ngai ta nawng ka tih, khel hril ta ngai nawng ka tih, rukin ru ta ngai nawng ka tih, drugs thaw ta ngai nawng ka tih, zu dawn ta ngai nawng ka tih, tiin ama khawm, Pathien tleka khawm ni sien la, hi suol lien tak el ka lo thaw a nih tia, pawi ti em emin a suol thawna chu an hriet suok a, an ngaituo suok a, khang ang kha simna indik tak a ni zo am? Feeling sorry, a pawi taluo i, ka thil thaw a liem ta kha ka zuk ngaituo kir a, a regret a nih, pawi a ti nih, amiruokchu chuong ang simna, simhai chun iengtin am an thaw a? Insira simna tak takin zui zo loin, a thil thaw suol a nih ti chu an hriet a nih. Na chu pawi a ti bek bek, pawi a ti bek bek a nih ama khawmin. Amiruokchu bansana, a hnung tieng panga thaw nawk ngai ta lo dinga inbuotsaina le inpekna kha um ta loin a um hlak a ni nih. Hi hi crocodile tears an ti ang deuin. Awlehai khu an phing a ṭam pha tan le an tehai hi an fak an ti chu. An tehai an fak a, an fak zo iemani chen hnunga khan an tehai an zuk zawng le um ta lo, an fak a nih ti khawm an hriet an nin, an lunginsiet a, an hmangai thar a, an mitthli tla kung kung hlak a nih ti chu. Ana chu te hung nei nawk a, phing a ṭam nawk chun chu fak ding a nei naw ni chun chu a fak nawk tho chu. Awlehai anga mitthli tlak el pa kha va, el chau kha va ni loin. Feeling sorry, a pawi taluo nih, suol ka thaw nih, ka thil thaw hi na ti em em a, amiruokchu a hnung zui ta, simna inzui ta lo, khang ang kha simna indik tak tak a ni naw nih. A tawpna dingin, simna indik chu iem a na, evangelical conviction. A ṭha khawp el hi. Suol thaw a nih ti inhre a, el chau ni loin, mania, a pawi a nih tia insimna tak taka thil thaw suol khawm an hriet. Chu chu el chau chu ni loin, Lalpa kuoma thupha chawia, a nawka thaw ta lo dinga thupha chawina va nei le, Lalpa kuoma taksa le ngaituona inhlan tharna, Chanchin Ṭha Luka bung 15 chang 11-a khan ei hmu a, naupa tlan hmang chungchang thu. A chanchin ei hriet, ram hla taka fe a, sum nei po po chu suktham ral zo ta. Fak ding a nei ta nawh, ṭam a hung tla bawk. Mi pakhat mi hausa kuoma vawk bu pekin an hlaw a. Chu laia chun a phing a ṭam a, vawkin inkhat kawng an fak hai khawmin insuk khawp a nuom a nih. Chuong ang khawp chun rethei tak le rimsi takin a um a. Chu laia a ngaituo suok, a convict, a hriet suok iem a na. Ka pa ina khan bu fak seng lo, suokhai a tam a, tam an um a, fak seng lo an nei a. Kei lai hin phing ṭamin ka thi el ding hi ka van vet tlak de, Bible chun a ti ta nawh. Invet tlak tak el a nih ti ama le ama a hung inhriet suok a. Chang 22-na khan, khawm tho ka ta, ka pa kuom feng ka ta. Pa, vana mi le nanga mi hnuoia thil ka suksuol a, i naupa inbuk tlak ka ni ta nawh. I sawi hlaw pakhat hai angin mi siem ve el ro va ting ka tih, a ti a. Chuong ang tak chun practical-in naupa tlan hmang hin a pa kuom, a tho dawk a umna inthokin a pa kuom tieng a fe a, ral hla taka inthokin a pa'n a lo hmu a, a hung tlan a, kuo hmangai em em a, fawp ta ngawi ngawi a, thil ṭha, kekawk ṭha, puon ṭha, rangkachak khusebi dam chuong chun an buntirin a pek a nih ti kha ei hmu a nih. Kei hril nuomna san tak chu evangelical conviction, mi a suksuol a nih ti khawm an hriet, a suksuol a nih ti an hriet chau ni loin, Lalpa kuom tieng va tlan a, va pan a, thupha va chawi a, a nawka tekhin thu ni leiin Bible-a khan a ziek ta naw a chu. A khel tieng panga khan, naupa tlan hmang khan, khang ang bawk khan, a pa inthokin a tlan hmang nawk a, ti ri um ta naw reng reng a nih. Chu chu vawisun hun hin, evangelical conviction hi hi suol simna dinga, suol inhrietna el chau ni loin, Lalpa kuom tieng kira, suol thupha chawia, ama Pathien hnei. Chanchin Ṭha Luka bung 19 chang 8-a khan Zakai chanchin kha ei hriet a. Zakai hi siekhawntu a nih ti hai khawm ei hriet, tax collector. Zakai hin tu iengkhawm ni sien la ka lo hlep ruk, ka lo hmang a ni ni chun chu a let li inrul ka ti, ti tawp el a nih. Mi rimsihai ta ding dam ka lo lak a, ka lo hlep ruk a ni chun. Vawisun hunin ei ngaituo ding a ṭha. Hi hi evangelical conviction a nih. Evangelical conviction hai chun, Sam number 51-na chang 5-na khan, "Ritlona inngirin ka um a, ka nu'n suolin a mi vawn a," ti a. Ritlona inngira um, a nuin suola a vawn a nih ti a hriet chieng a, mi fel lo le, tling lo le, tlak lo a nih ti hai an hriet hlak a nih. Chuleiin chun, vawisun hunin tling lo le tlak lo, ei insiengtir a inthawka Pathien dit naw zawng, ritlona inngira suola insieng hai ei ni ta leiin, ei felna tak khawm ni sien la, puon ṭek tirdak um neka tirdak um a lo ni ta. Chu ngirhmun hai chu ei ni nih. Sam number 32-na chang 5-na khan, "Ka suolna i kuoma ka puong an ta, ka ritlonahai ka ip ta si naw a." Lalpa kuoma suol sim ding chun, ei suolnahai hi nang le keiin ei inhriet a, feeling sorry ama ringawt ni loin, guilty, inthiem nawna nei ringawt chau ni loin, Lalpa kuoma ei suolhai puong suok ei ta, suol thupha chawi ei ta, chuong ang chun Lalpa ei hnei ding a nih ti chu. Lal David hin, "Ka suolhai chu i kuoma khawm ni sien la, ip ruk ka nei ta ṭhak naw a." Hebrai bung 12-na khan ei hmu a, a mi sukhnawk taphawt le suol ei nia kawp tlat chu sie thla ve ngei ta. Ei man tlansiekna um insel takin tlan ei tiu. Vawisun hunin unauhai, suol simpui ding le Krista tuok dinga ei inbuotsaina mek hi karlak hun sung tein ieng ieng am a na ei simpui ding, ieng ieng am a na ei peithlak ding le ei hnunghawtsan ding, Pathien dit naw zawng. Vawisun ni hin suol inchalrempui zinga ei um a. A sawrkar tieng panga sawrkar sinthaw nia hlep rukna ti ang zawng chu ni dal thei, corruption ei ti hai dam, a thieng le thieng naw hai hril ding tam tak el um a tih. Vawisun hunin unauhai, chuong ang thil a inthawk chun nang le kei hi ei filim am, ei filim naw ni chun chu chu tak el chu nih. Krista tuok dinga ei inbuotsaina dingin suol sima, suol hnunghawtsana Lalpa kuom tieng pan hi ei thaw ding chu ni nih. Thuvarhai bung 28 chang 13-a khan ei hmu a. Mi a bawsietna inkhumtu chu a hlawsam naw a. Mi a bawsietna inkhumtu chu a hlawsam a. Thupha chawia suol nghatsantu, suol sima Lalpa kuom tieng hneitu chu Lalpain a chunga zangaina suklang a ta, zangaina a hmu ding a nih, a ti a nih. Suol sim, thaw ta lo, hnunghatsan. Ei ram, ei kohran. Kohran khawm hi ei ti ding a chu, a thieng le thieng naw kar khawm ni sien la, kawng tam taka inhril ding a um a nih. Rorelna chungchang thu khawm ni sien la, inditsak le inditsak nawna chungchang thu khawm ni sien la, khanghai kha corruption ki khat chu ni thei ve a nih ti dam ngaituo ding tam tak el um a tih. Sum le pai corruption chau ni naw nih. Suol sima Lalpa kuom tieng kir, simna indik. Nunghak pakhat, nupui pakhat hi a uire an ti a. Hi thuhriltu ṭhenkhat khawmin an hril ve ta. A true story ni le ni naw chu ka hriet chieng naw. A uire a, poi a ti em em a. Mihai an cha, mi ngaidam raw se le, poi ka ti taluo nih, suol lien tak el ka lo thaw nih, a ti a. A pasal chu thu hung hril hlak a, thu hung thawn hlak a. A tawpa chun a pasal kuom tieng ngaidam inhni ding chun a fe ta. An gate a tlung hma inthawkin an in tieng a zuk pan chu ama chau ni ta loin, a uirepui pa kha hieng hin a kuo bat zing a, an gate an hei lut a, an in a hei lut a. Mi ngaidam rawh aw, ka lo suksuol a nih. Pathien dit naw zawng lien tak el ka lo thaw nih, suol lien tak el ka lo thaw nih tia ngaidam a va hni, a pasal chun a ngaidam ding ring a um naw maw? A suol hnungnghatsan lo, annawleh Lalpa tieng panga ei kir pha ta leh chawi amanih, a mi sukhnawk taphawt le suol ei nia kop tlat chu sie thla ve ngei ta, ti tak el hi sie thlak ding, a fun te sep ieng ieng amanih, a tam a tam el vawisun hun hin ei kawl ṭha tawl hum a tih. Tarpi le tarpu kara khawm ni sien la, u le nau kara khawm ni sien la, ieng ieng amanih, hmasielna le duamna dam thil tam tak el um a tih. Ana, Kristain a mi thienghlimhai a mi hung lawr hma ding hin inbuotsaina ding ki a va tam lawm lawm de unauhai, kohranhai ta dingin. Chu chu lampui chu ei Pathien hin a nih, inbuotsai dingin a ti chu. Israel nauhai kha Amos zieka khan ei hmu a. Israel nauhai Pathienin a hnam ni dinga a thlanghai a nih, an chapopui em em el a nih. Pathienin sipai le malsawmna tinrengin an thlaihai khawm a vur, amiruokchu Pathien a thlangtu kha, Pathien hnam thlang an nina khan chapopui em em a. Lalpa laka inthokin an uiretsan ta a, Lalpa laka inthoka hnungtawla hla taka um an ni ta ti hrim an inhriet naw nih. Chuleiin chun chapo takin an um. Amosin an um dan chanchin po po hril pek a, i Pathien tuok dingin inzo rawh a ti a nih. Vawisun hunin ei rama khawm ni sien la, nang le kei khawm ni sien la, ei insungahai khawm ni sien la, ei kohrana khawm ni sien la, ieng ang tak am a na ei ngirhmun hi. Pathien tuok dinga inbuotsaina in iem a na ei thaw ding, a thu ei hril el ding a nih, inbuotsaina ding ki hi va tam de. Taksa thienghlimna kawng khawm ni sien la. Pathien chu thlarau a nih. Ama chu an thieng si a, an thieng ang bawkin chibai buk ding ei nih, ei Pathien chu thienghlim tak le thienghlim taka chibai buk ding ei nih. Pathien an thieng si a, eini khawmin thieng ding ei nih. Chu chu taka chun ei lo lan thieng zawng naw ni khawmin, chuong dam ku chu ni chu ti. Krista tuok dinga ei inbuotsaina thienghlimna kawng khawm ni sien la, tam tak el vawisun hunin hril ding a um a nih. Chuleiin chun Lalpa kuom tieng pana, annawleh Lalpain a mi thienghlimhai lawr khawm dinga a hung hmain ieng ieng am ei inbuotsai ding. Pathien rama ei rawngbawlna kawnghai khawm, suol sinthawna, hnungnghatsan ding le maksan ding tam tak el um a tih. Chuleiin chun Lalpa kuom tieng hnai thar ei tiu. Korinth hnina bung 5 chang 15. A hringhai chu anni ta dinga hring ta loin, an thi aia thia tho nawk ta dingin an hring lemna dingin a nih. Mi po po aia thina san chu Krista thina san khawm khui aw. A hringhai chu anni ta dingin hring ta loin, a thi